tamusni, amek ara nessimɣur, ad nessijhed ixeddim-agi-nneɣ. La foire forum, c'est une idée. C'est une idée. Tebda-d s tama-yin akkin la Méditerranée, nekkni nezga ad tt-nexdem une première, la première fois en Algérie. Ad tt-nexdem d tagi l'édition tamezwarut. Donc l'édition-agi, inchallah, ilaq ad nemɛawad diɣen s wayen ara aɣ-d-tefkem. Ad aɣ-d-tinim atah wayen yelhan, atah wayen ixuṣṣen, bac ad nɛiwed l'APC-agi, les organisateurs, bac l'édition i d-iteddun ad tili axir deg wannect-agi. Ilaq ad nẓer belli ula d nekkni daɣen deg ixeddim-nneɣ, ad ɣ-yewwet wagur nekkan, kunwi daɣen deg ixeddim-nwen diɣen. Yella wayen i ineqṣen, yella wayen i ixuṣṣen, yella wayen i icebḥen deg ixeddim-nwen. Ad nemɛawan akkit, ad nessijhed lemɛawna-agi, bac akken ma nella ad nefk ayen umi qqaren daɣen s tefransist une concertation. La concertation-agi a lxawa d ayen ara yefken lǧehd i la première locomotive, i uqerruy n tmacint n dagi, c'est la mairie n At Werdu, bac azekka n wussan ad d-nini tella une bonne gouvernance, ayen yeɛnan au moins la commune n At Werdu, wa tefk un exemple, wa tefk ṣṣura lɛali i les communes nniḍen. Ass-agi, ma yeffeɣ-d le concours, par exemple, le village le plus propre, taddart akk tazedgant n tmurt n Leqbayel. Ma yeffeɣ-d diɣen un autre concours, par exemple, le meilleur artisan, neɣ Miss Agriculture i yettxedmen akken deg Fransa, neɣ, par exemple, le concours i yeqqaren akken selon le produit, akken ass-agi teẓram belli tella la fête de la cerise deg umkan, tella la fête, par exemple, des fraises deg umkan, tella la fête de la figue deg umkan nniḍen, yella uṭapi deg umkan, yella ufexxar deg umkan. Ass-agi tura nemɛawan belli la commune-agi, taɣiwant n At Werdu, ad tesɛu ula d nettat diɣen timlilit-ines. Mačči d tameɣra-ines, mačči d la foire-ines, lumeɛna ad tesɛu lḥaǧa, d nettat i d tamezwarut deg Lezzayer bac ad nexdem akka. C'est la foire forum. Ur tettafem ara, par exemple, yesduklen akk timusniwin, yesduklen akk daɣen lxir yellan deg tmurt-agi-nni, yesduklen diɣen ad tefk une image belli adrar, ass-agi-nni, nezmer ad nehḍer ɣef tfellaḥt deg udrar, nezmer ad nehḍer ɣef l'artisanat deg udrar, mebla ma nettu belli mačči d anneɣ kan i yella. C'est la Kabylie d ṣṣeḥ, mais ttasent-aɣ-d tmusniwin deg wayen nniḍen. Ass-agi, asmi ara d-nini ifellaḥen belli igerrez mliḥ mliḥ ccɣel, d ayen i d-yusan, région de Umm Lbwaqi, neɣ ay d-nini belli arrac imecṭaḥ, ɛṭit ṣṣaḥa mliḥ mliḥ, la formatrice i d-yusan si Tlemsan, neɣ s Umm Lbwaqi, neɣ s Bumerdas, tefka-yaɣ-d iqruren-nneɣ, tefka-yaɣ-d iwalawen-nneɣ, lḥaǧa lɛali, ass-agi nferḥ mliḥ mliḥ. Lumeɛna akken ad teqqarem akken i tezmer ad teqqimeɣ yid-wen, axaṭer annect-agi d ahḍar-agi, c'est un sujet de formation. Mi kubiɣ ad ɛeṭṭleɣ aṭas, aṭas, ma d ad yad kra deg-wen, xaṭer lweqt d Tarbaɛt i ixedmen. Tudra n tamemt, mačči d tamemt kan. Tamemt d les produits de la ruche. Ayen i yellan akk din. Comité de jury, la sélection, vraiment, yeɛǧeb-asen lḥal mliḥ mliḥ mi ẓran les produits de la ruche, s la façon-nni, s la dégustation-nni, s la présentation, en plus de ça, s l'animation. Malgré que llant aṭas les lacunes, on va, isem-is, discuter avec les trois premiers sur les lacunes et les façons d'améliorer, inchallah, le produit-nsen. Ruḥen alammi ɣ-d-proposer des initiatives. Ad ken-nexdem l'atelier, ad nexdem la formation, ad nernu s wacu ara nekki, s berra, s daxel. Nufa-ten-id belli le comité de sélection, ça veut pas dire belli wigad nxuṣṣen, mais tuɛer fell-aneɣ mliḥ mliḥ, ilaq ad tfehmem, c'est juste un encouragement pour les artisans et les paysans, ak xeddim-agi-nni. Ad sen-iniɣ ɛṭikum ṣṣaḥa mliḥ mliḥ, wa ad as-iniɣ mreḥba yes-wen, i les membres de l'association Tussna n Tzizwa i ixeddmen tamemt d les produits de la ruche i d-yusan si Suq Letnin s Bgayet. Monsieur Munir Ɛekric, Monsieur Zid, i d-yusan si Suq Letnin, ɛṭikum ṣṣaḥa. Tanemmirt tameqqrant. Bonne continuation. Wagi ma yesna mecṭuḥ, axaṭer am netta yesselmad sur les ruches, sur les produits de la ruche. En attendant la remise, Monsieur Munir Ɛekric ad d-yefk awal sur, isem-is, la participation-nsen, ɣef ixeddim-agi-nsen. Monsieur Ɛekric, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ur ttɛeṭṭileḍ ara deg leɛnaya-k, smeḥ-aɣ. Merci. Salam alaikum. Pour l'accueil et l'hospitalité. Salam alaikum. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa pour l'accueil et l'hospitalité. les membres de l'APC et le comité d'organisation, monsieur Abdelli, le réseau de monsieur Abdelli, يعطيكم الصحة. Nos consommateurs, nos visiteurs, بارك الله فيكم. Voilà. Tanemmirt tameqqrant, يعطيكم الصحة. Donc j'invite monsieur le président de l'APC, monsieur le chef de daïra. C'est le premier exposant, meilleur exposant. Tanemmirt tameqqrant, une bonne continuation. Nessaram daɣen la prochaine fois. Ad d-iniɣ kan belli asmi ara ilin trois places, trois places. Nekkni nessaram ad nefk la quatrième, la cinquième place, belli aṭas n les produits i yellan. Aṭas vraiment i teddim iǧehden. Ad wen-d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mliḥ mliḥ. Aṭas i nessen xedmen une amélioration f ixeddim-nsen. Aṭas i nessen nessaram-asen ad kemmlen ixeddim-agi-nsen. Aṭas i nessen daɣen i yefkan-aɣ tamusni lɛali. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt tameqqrant. Tussna n tzizwa, c'est des demandeurs de formation, c'est des initiateurs. Tanemmirt tameqqrant. L'attestation i tt-nefk, ncallah, ad ken-id-yelna, ad tt-id-nefk après, ncallah. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt tameqqrant. Voilà, tanemmirt tameqqrant. On applaudit. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Donc, en ce qui concerne le concours, ad smektiɣ kan belli que c'était très difficile. Ur ken-ittɣaḍ ara lḥal, du moment ixeddim, nxeddem-it difficilement, difficilement i d-yusa. La prochaine fois, ncallah, ad ilin les critères, il faut prendre en considération les recommandations. Deg leɛnaya-nwen, ḥerzet les stands-nwen. Ilaq ad teẓrem belli azal-agi i wen-d-fkan akka une participation gratuite à une foire forum, vraiment, ur tt-tettafem ara ailleurs. Teẓram akk d acu i iḍerrun deg les foires. Les foires sont payantes et les organisateurs. Anida-t imecṭaḥ-nni? Anida-t imecṭaḥ-nni? Aywa, ceggɛet-aɣ-d imecṭaḥ, ceggɛet. Aywa, ruḥen akk. Ruḥen akk. Ruḥ yid-k. Iyya. Ay, tabrat. Voilà, tabrat. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt tameqqrant. Yerbeḥ. Ass-agi, keččini ara ɣ-d-yefken le résultat de tabrat, le résultat n lconcours-agi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt tameqqrant, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Ad nebdu deg umezwaru neɣ aneggaru? Ulac aneggaru dagi. Amezwaru neɣ wis tlata? Wis tlata-agi, acu ara wen-d-iniɣ? Ad nebdu s lḥaǧa tḥemmlem-tt mliḥ. Tamment-a, yella ufermaj d lɛali. Yella ufermaj d uyefki d lɛali. Wagi nxeddem lefromaj.